Urhulumente wephondo laseNtshona koloni iContralesa kunye namaMpondo aseNtshona koloni ahloniphe ikumkani ekhothamileyo ukumkani uZanozuko Sigcau ngenkonzo yokugxwalemswaneni. namaMpondo kukubi yingoma, kukuhle yingoma. Urhulumente wephondo laseNtshona Kapa ngentsebenziswano nombutho wenkosi zomthonyama usapho lwakwaSigcau nesizwe samaMpondo esithe chithisa eNtshona Kapa bahloniphe ukumkani uZanozuko ngengxikelo yenkonzo yokugxwalemswaneni. amaMpondo ebephume ngendlu eyokunika imbeko yayo yokugqibela. Ikhaya ke saye salicela intoba amaMpondo apha eNtshona koloni acela ukwenza lenkonzo yesikhumbuzo lavuma ke ikhaya. amaMpondo kuphela kwesizwe singazange sifakwe ngaphansi kolawulo lobukoloniyali. Lo msebenzi omhle kangaka esiwenzelwe ngurhulumente wase-Western Cape esebenzisana namaMpondo aseKapa. Siyabulela kakhulu sisizwe samaMpondo. Unjengele bantu lomiso magebe akubomvane uphose sivivaneni emva kokutyelela usapho eNdimangeni. Unkosizwe lidumile ndidibene naye phaa kwi-early 70s utata walomfana apho ke ndasasejongilizwe college kunye kwisikolo senkosi nesibonda. Sithi kumaMpondo akuhlanga lungehlanga iUnited Democratic Movement kwakunye nefamily yam sithi thuthwini. Ikumkani zakutyalwa ngomhla wama-21 kweyeSilimela kwikomkhulu laseNdimangeni esiphaqeni eMpuma Kapa.